hi'n arfer darllen I fi. Bob nos. Oedd I gwallt I. Mor feddal. Wedyn oedd I di mynd. Nes ti siarad gyda dy dad ar ôl I fe gael I ryddhau? Nes I gyrdd ag e. Cwbl o weithiau. Oedd dy uncle di'n gwybod? Oedd fe ddim yn bodlon. Na un ffordd o weid e. Aros I lythyr ato fe. Cwbl o flynyddoedd nôl. Oedd na bethau o'n I eisiau gwybod yn bwyty. Cyn I mam farw. Dim byd pwysig, just bethau fel le gwrdd nhw. Lle o'n nhw arfer mynd gyda gilydd. O'n I just eisiau gwybod I bod nhw wedi bod fel pawb arall. Unwaith. Oedd uncle Cal. Mae e'n meddwl mae dy dad ladd dy fam. Be amdano ti? Na. Wy'n credu fod dad yn gweud y gwir. Pam wyt ti'n gweud ni? Pan o'n i'n fach. Oedd yna ddyn. Oedd yn arfer dod i'r tŷ. Pan oedd dad ddim na. Ti'n siŵr? Ydw. Fi'n credu mai fe laddodd mam. A fi'n credu fod dad wedi ffindio mas pwy oedd e. A nawr mae e wedi marw fyd.